Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ көрүйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбоннугут. Уонна бу чааска студияҕа баарбын, мин Юргиана Александрова. Бүгүн үлэ нэдиэлэтин бүтэһик күнүгэр сатамматах сытаннын, толкуйдамматах толкуйданнын диибит. Ото бу күн балаҕан ыйын 16 күнүгэр сэкиритээр күнүнэн ааҕыллар. Ону тэҥэ бу балаҕан ыйын үһүс өрөбүлэ, ол эбэтэр бу кэлэр өрөбүл балаҕан ыйын 18 күнүгэр ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнэ эбит. Онон бу үлэһиттэри эһигини кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлии бэйэт үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан бүгүн бу эйгэҕэ үлэлиир ыалдьыттаах буолуохпут. Онон ыйытыыларгытын, эҕэрдэлэргитин WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытаарын 8914 279 сүүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ күүтэбит. Оччоҕуна биһи манна аһаҕас эфиргэ бүтүн республикаҕа ааҕан иһитиннэриэхпит диэн эрэнэрэбин. Ото билигин салгыы күн-дьыл туругун билиэҕим. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 2 күнүс 10, илин эҥэргэ 1 күнүс 10 градуска тиийэ сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга 1 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 11, Өлүөнэ алын тардыытынан 1 8, Арҕаа улуустарга 4 11, Халыма Индигир улуустарыгар 1 7, Дьааҥыга 3 7, хотугулуу-арҕаа улуустарга 3, күнүс 5 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 1 градус, салгын баттааһына 705 градуска тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 11, 13 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Улуу Суорун балаҕан ыйа бу быйыл олус тымныы уонна тыаллаах буолла. Бу кэмҥэ кус-хаас көтөр-сүүрэр хойутаан бардаҕына, күһүн сылаас, оттон кыһын хаардаах буолар. Оччоҕо кэлэр сыл үүнүүтэ мөлтүүр диэн билгэлииллэр эбит. Онтон быйыл эһиги санааҕытыгар күндү көрөөччүлэрбит күһүммүт хайдаҕый, сылаас дуу, тымныы дуу эппиэккитин, санааҕытын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытаарын. Онтон билигин салгыы тылы информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Саха сирэ информационнай биэрии хассырдаҥы таһаардын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хассырданан. Санкт-Петербурга бара турар норуоттар иккардыларынааҕы газ форумугар Саха сирэ кэккэ сөбүлэһии түһэристэ. Ол курдук өрөспүүбүлүкэтээҕи тутуу научнай чинчийэр проектыр института Маяк диэн Ураллааҕы полимернай технология собуотун кытта Мантан антах наука эрэ өттүгэр буолбакка, уот линиятын тирэҕэ улахан тымныыга алдьаныытын аҕыйатарга туһуламмыт технологияны оҥорорго сүбэлэрин холбоон үс сыл бииргэ үлэлиэхтэрэ. Вы наверняка в Якутске видите, по улицам идем, а вот эти лампы освещения, они поднялись от поверхности земли до 70-80 сантиметров. Вот это и есть выпущивание малонагруженных объектов. А она, эта проблема растет. И мы нашли, вот мы работая с Якутскэнерго над этой проблемой, мы обратились к «Маяку», потому что это действительно самая, наверное, сегодня продвинутая в этом плане компания в Российской Федерации. Они подвергаются выпучиванию из земли, что, к сожалению, может приводить как и просто к нарушению работоспособности проектов и объектов, так и к серьезным промышленным авариям. И, собственно, технологии УЗПТ «Маяк», противопучинная оболочка и противопучинные покрытия, они призваны и созданы для того, чтобы нивелировать все эти негативные последствия. Култуура национальнай бырайыак чэрчитинэн КАМАЗ массыына баазатыгар олоҕуран оҥоһуллубут, көһө сылдьар элбэх өҥөнү оҥорор массыынаны Бүлүү улууһугар атаардылар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ автоклуб күлүүһүн улуус баһылыга Сергей Винокуров тутта, тустаах программа республикаҕа бастакытын үлэлиир. Манна анаан федеральнай бюджеттан 24 мөлүйүөн көрүллүбүт. Автоклуб бэйэтэ кэнсиэр көрдөрөр анал сыаналаах, уоттаах-күөстээх, интернеттээх, генератордаах, онон улуус иһинэн ыраах сытар нэһилиэктэргэ хайа баҕарар условияҕа кэнсиэр киинэ көрдөрөр кыахтаах. Маннык хабааннаах бырайыак тыа сирин сайдыытыгар төһүү күүс буолара саарбахтаммат. Ыраах сытар нэһилиэктэрбитигэр суола-ииһэ мөлтөх оҕус нэһилиэктэрбитигэр вот хайа баҕар таһымнаах концертары, культурнай тэрээһиннэри биһиги билигин тэрийэр кыахтанныбыт. Вот, оттон былыр-былыргыттан Бүлүү улууһа оройуона культуратынан эмиэ киэҥник биллэр республикаҕа. КАМАЗ базатыгар оҥоһуллубут автоклуб. Ити культурабыт вот таһымын өссө вот үрдүк таһымҥа көтөҕүө диэн биһиги бигэрэллээхпит. Дьокуускайга баһаарынай сулууспа байыастарын спартакиадата ыытыллар. Быйылгы тэрээһин Саха сирин баһаарынай харабылын 205 сылыгар ананна. Күрэскэ Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Эдьигээн, Уус Алдан, Хаҥалас уонна Нам улуустарыттан 109 байыас кыттар. Кинилэр уон көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһэллэр уонна идэ сатабылын тургуталлар. Бу түмүгүнэн бастыҥнар талыллан, салгыы Уһук Илин федеральнай уокурук күрэҕэр Саха сирин чиэһин көмүскүү айанныахтара. Санаттахха, спартакиада үгэс быһыытынан сыллата ыытыллар. Сыл аайы региональнай күрэхтиилэр буоллар, центральнай улуустарга уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар. Онно кыайбыт үс хамаанда, бу бастакы үс миэстэлэр кэлэннэр манна финальнай күрэхтии буолар. Ол курдук бу бүгүн алта хамаанда кэллэ. Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Жиганскай, Уус Алдан, Хаҥалас уонна Нам хамаандалары бүгүн көсүһэннэр ким быһылга хаамый күүстээҕин быһаарыахтара. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги саха көдөрөр иһитиннэрэр компания сарсыардааҥы быһа эпиирин көрө олороҕут. Онтон сонуннары көтүтэн кэбиспит эбит буоллаххытына, як сүрбэ диэн сайтка, ону тэҥэ социальнай ситимнэрбитигэр киирэн көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп буолар. Онтон салгыы бу кэлэр күннэргэ хайдах күн-дьыл буоларын салгыы тускул билгэлиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр! Балаҕан ыйын 14 күнэ Сэмэнэх таҥара. Бу сахаларга биир саамай улахан суолталаах таҥара. Тоҕо диэтэххэ, билигин кыстыкка киирии кэмэ буолар. Балаҕан ыйыттан ыла кыстык балаҕаҥҥа киирэн, улуус уорунтан тардыылаах уоту оттон уоту аһатыы буолар. Онон бу кыстыкка киирии балаҕан ыйын 14-үттэн 21 күнүгэр дылы сиэр-туом ыытыллар уонна оһохпутун аһатабыт, дьэ быйылгы кыстыкпыт барыта этэҥҥэ буолбут уонна сүөһүбүт, аспыт курдун диэн хотоммутун эмиэ ыраастыыбыт, далбытын сүөһүлэр турар сирдэрин барытын ыраастаан кэбиһэбит. Ол ыраастыыбытыгар биһиги бу туттарбыт диэн этиҥҥэ оҕустарбыт мастан хаһан баҕарар сылдьанар маннык тымтык бэлэмнээн биһэр баҕайыта. Ол онон биһиги улуус уоруттан тардыылаах уоппутуттан уот ылабыт, булантан тардыылаах уот ылабыт. Уонна уот ылан бараммыт дьэ бу Боҕуруоскай оппутун манна уматабыт. Уонна боҕуруоскай оппутун уматан бараммыт дьэ биһиги билигин дьиэбитин, уоппутун, хотоммутун барытын кэрийэ сылдьаммыт кэрийэ сылдьаммыт буруо таһаараммыт ыраастыыбыт уонна буруо таһааран бу биһиги сүөһүлэрбит аны бу 9 ый устата, кыстык устата этэҥҥэ турдуннар, сылгыларбыт сыһыыга этэҥҥэ сырыттынар диэн маннык сиэри туому толоробут. Уонна дьиэбитин кэриэстэн барытын ыраастыыбыт уонна үөһэ айыылартан көрдөһөбүт. Онон дьэ бу кыстыкка киирии биир эмиэ биир улахан суолталаах тэрээһинэ буолар. Билигин балаҕан ыйын 17 күнүттэн сүүрбэкки күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаабыппыт. Ол курдук, киин улуустарга дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы, 3 градус сылаас буолар, онтон күнүскү өттүгэр 11 уонна 5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу субуот уонна бу өрөбүл күн кыра быстах ардахтаах, онон бэйдиэнньик күн кыратык хаардаан кыыдамнаан ылар сөп. Аны Бүлүү улуустарга. Бүлүү улуустарга дьэ бардах тохтоон арыйда буолан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 6-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолар. Уонна бу субуота күн ардахтаах күн буолар. Атын күннэргэ үчүгэй. Аны соҕуруулуу улуустарга. Соҕуруулуу улуустарга субуота өрөбүл күн түүнү 7-5 градуска тиийэ тымныйар, онтон күнүһүн 5-7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 2-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна манна эмиэ халлааммыт уларыйда күүскэ. Субуота уонна өрөбүл күн күүстээх ардах, ону таһынан оптуорунньукка быстах ардах уонна сэргэ күн хаардаах ардах түһүөҕэ. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу тымныыбыт полюһа саамай тымныы сирэ, манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр балай да тымныйбыта ыраатта. Билигин субуота эрэ бу күн түүнү 7-5 градус тымныы буолар. Оттон күнүһүн 5-7 градус сылаас буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ кэлэр нэдиэлэҕэ түүнүн 2-4 градус тымныы, күнүһүн 3-2 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота эрэ бу күн түүнүн 1-0 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-5 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 1-0 градус сылаас буолар. Күнүһүн 3-2 градус сылаас буолар. Дьэ бу хоту улуус диэтэхпинэ биһиэхэ төттөрүтүн хоту улуустарбыт киин улуустардаах сылыйбыттар. Уонна бу субуота күн быстах ардах уонна оптуорунньук күн кыратык хаардыаҕа. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга. Харама эҥэр улуустарга бу субуота өлгө түүҥҥэ 4 градус тымныы 0 градус буолар, онтон күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрилэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар уонна сэрэдэ күн кыра быстах ардахтаах, онтон аты күннэргэ сөҥүүтэ суох. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар диэн билигин эмиэ дьыл тымныйан, хаардаан, ардаан аҕай эрэр буолумна даҕаны саамай хоту ирбит. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 2-0 градус буолар, күнүһүн 5-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэллэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-1-2 градус сылаас, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу субуота уонна Сэрэдэ күн кыра ардахтаах, быстах оттоох күннэргэ кыра-кыратык хаардаан ыыдамныыр. Дьэ аны күммүтүгэр буоллаҕына эстиилэрбит дьэ бу ыйга саамай үчүгэй күннэр кэллилэр. Ол курдук урукку кэмнэргэ наар эстиилэр куһаҕан күннэр баар эбит буоллахтарына билигин балаҕан ыйын 17 күнтэн 22 күнүгэр дылы барыта үчүгэй күннэр буолаллар. Онон дьэ бука диэн айанныырга, барарга, кэлэргэ Айылҕаҕа тахсарга саамай үчүгэй кэмнэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, идэни биэрээччи, дьоҕур арыйааччы, нүһэр тыллаах, сүдү бэйэлээх, уһуйар баһа буолбут, сөллүбэт-өһүллүбэт сүрү андаҕардаах улуу суорун төрүн эһэбит бэттэх көрөн ичиргин, туску, күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, Чэгиэн буолуҥ, чөл буолуҥ. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Ойуур биһиги баайбыт бу биһиги республикабыт эрэ буолбакка бүттүүн аан дойду тыҥата буолар. Оттон бу кэлиҥҥи сылларга олус элбэх баһаар буолла дии. Ол иһин бу Халыҥ баай тыабыт, дьон-сэргэ олус айманна. Оттон бу баһаары умулларарга үгүс элбэх тэрилтэ үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ Авиалес охрана буолар. Бу балаҕан ыйын үһүс өрөбүлүгэр, балаҕан ыйын 18 күнүгэр Авиалес уопсайынан бу ойуур баһаарын харыстабылын үлэһиттэрин күнэ буолаары турар. Онно сиэттэрэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Авиалес охрана тэрилтэ ыстаарсай кэтээн көрөр летчига Николай Копырин ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда, Николай. Үтүө сарсыарда. Дьэ бу эн үөһээттэн кэтээн көрөр лүөччүк идэлээххин дии. Идэн туһунан кэпсээтэххэ хайдаҕый? Эн сүрүн сүрүнэ тугуй уонна туох ыарахаттардааҕый? Аата биһиттэн кэтээн көрөөччү лүөччүктэр сүрүн үлэбититтэн ойууру уоттан харыстааһын, үөһээттэн кэтээн көрөөччү буолар. Оннуттан биһи основной үлэбититтэн баһаар умулларыы буолар, ол иһин баһаар кура хараҕа, кулгааҕа диэххэ сөп. Оннуттан баһаарга турбут баһаарга сөптөөх миэралаан, сөптөөхтүк сыаналаан, дьону түмэн түргэнник умулларыы буолар. Онтон быйыл сайыл сайын үлэҕит хайдах барданый? Быйыл сайын оттон Ил Дархан көмөтүнэн эбии штатка көрүллэн 184 үлэһиттэри эбии ылбыппыт. Инньэ гынан уонна өссө үс авиаотделение арылынна ити Зырянкаҕа, Томторго уонна Томпоҕо арыллыбыттара. Ону таһынан сэттэ лейтенаппыт Москва аннаа куоракка бараннар этэҥҥэ үөрэхтэрин түмүктээн бу сайын оруобуна сезон арыллыытын саҕана кэлэннэр бу пожар-опасный сезоҥҥа үлэлээтилэр. Оннук уонна бу эбиллии биһиэхэ быйылгы эбиллии оттон улахан улахан оруолу оонньоото диэн этиэхпин баҕарабын. Антон. үлэҕитинэн эһиги бу лүөччүк идэҕитинэн төһө төһө көтөҕүтүй? Биһиэттэн лүөччүк идэбитинэн холобур элбэх баһаардар турдахтарына уонна улахан баһаардар турдахтарына көтөбүт холобур ааспыт сыллары этэн ааһардаххына холобур кураан дьыллар буоланнар элбэх баһаар уот турбута онно холобур биһиэттэн лүөччүктэр күнү быһа көтөбүт онно күҥҥэ холобур уонтан тахсалыы баһаардарга сылдьабыт Күнү быһа көтөн кэлэн баран ол киэһэ ол докумуоҥҥар олороҕун, онтон сарсыҥҥыгар бэлэмнэнэҕин, ханнык баһаарга туох тиийбэтин, ханнык баһаарга хас киһи үлэлии сылдьарын, туох план работы хасыҥҥыларын барытын онно уруһуйдаан оҥорон бэлэмнээн ол үлэлии сылдьар уолаттары кытта хас биирдии группаны кытта кэпсэтэн заданиелары задание биэртэлээн кэлэн холобур. Онто төһө элбэх үлэһит баарый? Биһиэхэ оттон быйылгы туругунан 405 үлэһит баар уонна оттон быйыл эмиэ сезоҥҥа контракт түһэрсэммит сезоҥҥа уолаттары үлэҕэ ылабыт сайыҥҥы бириэмэҕэ онно быйыл 105 киһини ыллыбыт холобур былырыын 221 киһилээх эппит буоллахпына быйыл оттон уже 400-тэн тахса уонна өссө эбии ол сезонниктары ыламмыт 500-тэн тахса үлэһит үлэлэттибит. Онтон бу эһиилги сылга намно үлэҕит саҕаламмыт эбит дии бэлэмнэнии барбыт эбит. Эһиилги сылгыттан уже кыралаан уже бэлэмнэнэ сылдьабыт. Билигин билиҥҥи туругунан манна бу Дьокуускайдааҕы туохпутугар авиабазабытыгар парашютистары үөрэтэ сылдьабыт уонна десантниктары. Парашютистар уже билигин теорияларын практика ааһаннар туохха Хаҥалас оройуонугар Нөмүгү куоратыгар Нөмүгү диэн бөһүөлэккэ практикаларын ааһа Бэһэ бастакы ыстаныыларын ыстаммыттара парашютунан. Уонна билигин бу туох базабытыгар десантник пожарныйдар диэн кэлэннэр оройуоннартан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Инник оттон потогунан кэлэннэр үөрэнэллэр. Уонна туохтар авиаотделениеларбытынан эмиэ руководитель тушения лесного пожара диэн онно уолаттары үөрэттибит. Онтон эһиги бу сайынын эрэ үлэлиигиттии, холобура, оту кыһынын тугунааты? Сайыҥҥы сайын үлэлиибит, оттон кыһыҥҥы бириэмэҕэ отпуска, оттон кыһыҥҥы бириэмэҕэ кыһын отпускаҕа олоробут уонна январь ыйтан уже январь бүтүүтэ отпускаттан тахсаммыт уже кэлэр сезоммутугар уже бэлэмнэнэн эмиэ хаттаан уолаттарбытын теорияларын, үөрэхтэрин, доруобуйаларын ааһаллар, хайыылар онно оннук уже сезоҥҥа бэлэмнэнии саҕаланар, тренировкалар уже буолаллар. Сөп, Николай, бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна бу кэлэн иһэр идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинэ көстүбүт да эҕэрдэлиибин. Сөп, отто билигин салгыы бүгүн балаҕан ыйын 16 күнүгэр гороскоп тугу кэпсиирин, тугу түстүүрүн истиэххэйин. Хой, былааннаабыккын соҕотоҕун олоххо киллэрэриҥ уустук буолуоҕа. Бу күнү халтай ыытыма, саҥа саҕалааһын табыллар. Оҕус, эрдэ бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэр туһуттан дьаныардаах буол. Өй-мэйии үлэтэ күүһүрэр күнэ, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаҥҥа чиэһинэй буол. Игирэлэр, күҥҥүн эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа, санааҕын көтөҕөн сөбүлүүр ырыаларгын иһит, күн иккис аҥаарыгар иллэҥ кэмҥин тапталлааххар анаа. Араак, сымыйа сурахха итэҕэйэн санааҕа ылларыаҥ, хайа баҕарар саҥа саҕалааһыҥҥар дьиэ кэргэниҥ күүс-көмө өйөбүл буоларын умнума. Хахай, интэриэһинэй киһилии билсиһии күүтэр. Кини көмөтүнэн олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп. Үлэ миэстэтин уларытарга табыгастаах күн. Кыыс, Бэйэҕиттэн балыс хаан уруу киһигэр улахан болҕомтоҕун уур. Бүгүн тугу да гыммаккыттан суобаһыҥ оонньуоҕа. Эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньанарга үчүгэй күн. Ыйааһын. Үлэҕэр ыарахаттары чугас доҕоруҥ, дьүөгэҥ көмөтүнэн быһаар. Туора дьон интириэһин учуоттуу үөрэн. Бу күҥҥэ кимиэхэ да харчы иэс биэримэ. Скорпион, аттыгар эйигин куруук өйүүр-өйдүүр киһи баара сүргэҕин көтөҕөр. Бэйэҥ тускунан мээнэ кэпсии сылдьыма, айылҕаҕа сылдьан санааҕын сааһылан. Охчут, бу күн алтыһар дьоҥҥор тугу да эрэннэримэ, иллэм кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар, төрөппүттэргин өрүү инники күөҥҥэ илдьэ сырыт. Чубуку, Дьон сыыһатыттан кыыһырыма, кыйаханыма, тапталлааххын кытта сыһыаныҥ элбэх киһи күннээҕи ырытыыта буолуон сөп, онон сэрэхтээх буол. Күрүлгэн, суолга-иискэ болҕомтолоох буол, табаарыһыҥ көмөтүттэн аккаастаныма, бу күн үтүө дьыаланы оҥор, ол эйиэхэ икки бүк эргиллиэ. Балыктар, айар-тутар талааннаах буоллаххына ситиһии санаа көтөҕүллүүтэ күүтэр, былааҥҥын олоххо киллэрэ иликкиттэн быраҕыма, кэнники түмүгэ олус үчүгэй буолуоҕа. Быйыл Чурапчы көһөрүүтүн 80 сыла бэлиэтэнэр. Маныаха улахан сүтүгү көрсүбүт, элбэх киһини сүтэрбит Чурапчы улууһа буоларын бары билэр буолуохтаахпыт. Оттон бу балаҕан ыйын 19 күнүгэр кэриэстэбил күнүнэн ааҕыллар. Бу манна сыл ахсын араас тэрээһиннэр, ахтыы киэһэлэрэ ыытыллаллар. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии, сырдата кэллэ Чурапчы улууһун баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев. Үтүө күнүнэн. Үтүө садына. Дьэ бу быйыл чурапчылар бу күнү көрсөөрү хайдах бэлэмнэнэ сылдьаҕытый? Оттон быйыл кырдьык биһи улууспутугар оҕотох улуус бу республика үрдүнэн сыыһа 1992 сыллаахха сыыһа дьаһалтаккан биһи бу 5 тыһыынчаттан тахса киһибитин чуоккайан эттэххэ 5318 киһибит үс күн иһигэр бу атырдьах ыйын бу билиҥҥи бу бириэмэ күһүн Тымныыга айаҥҥа туруммуттара уонна турунаннарыттан маны тэҥнээн көрдөххө үрдэ улахан сыыһа дьаһалтаххын алдьархай буолбут эбит диэн. Бу манна бу Булуҥҥа, Эдьигээҥҥэ, Кэбээйигэ балык булдуор бараллар уонна 2 тыһыынчаттан тахха киһи суорума суолунааллар. Ханаан көрөн эрэ. Онтон сэриигэ барбыт дьоммутуттан Холобура, 2 тыһыынча киһи кэриҥэ биһи улууспутта сэриигэ боппулахтарына 900 киһи бу сэрии хонуутугар охтор. Онто бу дойдулара хаалан баранна холобура ити курдук балаһыанньа булаалар уонна биһиги сэрии иннинэ 19 тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэлээх улахан улуус буоллахпытына бу 1946 сыллаахха сэрии кэнниттэн сэттэ аҥаар тыһыынча киһи хаалбыта. Эттэххэ икки аҥаар төгүл нэһилиэнньэ кыччаабыта. Уонна 1998 сыллаахха бу нэһилиэнньэбит ахсаанын биирдэ иһиппиппит. Сүөһүбүт ахсаана буоллаҕына түөрдэн сыллаахха биэс тыһыынчаттан тахха сүөһүлээхпит. Сэрии кэнниттэн 13 тыһыынча сылгы сүөһү хаалар. Ону үйэтитии боппуруоһугар биһиэттэн хас сылын аайы Чурапчы дьоно-сэргэтэ дьаһалтата үрдэ улахан үлэни-хамнаһы ыытабыт. Манна улахан өйдөбүнньүк кинигэлэр тахсыылара, музейбыт фондатын хаҥатыы боппуруостара, научнай чинчийиилэр уонна бу Эдьигээн, Булун, Кэбээйи улуустарын кытта үрдэ үчүгэй сыһыаннаахпыт хас сылын аайы кинилэр биһиэхэ, биһи кинилэргэ тиийэммит. Ол курдук быйыл эмиэ быйыл эдэр ыччаттары ыыттыбыт. Тойохо бу эбээлэрбит, эһээлэрбит сылдьыбыт сирдэрин баран көрөн истэн кэллилэр диэн. Кэбээйинэн, Булуҥна, Эдьигээнинэн бараннар бу улахан өйдөбүнньүк памятник турбута сибэкки дьөрбөлөрүн ууран, улахан төгүрүк остуоллары оҥоронно кэпсэтэн кэллилэр. Онтон билигин былааныттан биһиэхэ бу нэдиэлэ саҕаланна. Основной улахан тэрээһин биһиэхэ бу балаҕан ыйын 19 сылата буолуо, бу өйдөбүнньүк күммүт буолар. Уонна бу күннэр иннилэринэ биһиги оттон ветераннарбытын чиэстээһин нэһилиэктэринэн, тэрилтэлэринэн бүгүн күннээх кырдьаҕастарбыт барахсаттар бу көһөрүө кыттыылаахтар бу 176 эрэ киһи хаалаахтаата. Биһи була манна өйдөбүнньүк юбилейный бэлиэ знак бэлэмнээтибит. Биирдии бириэмэлээх көмө биэрдибит. Ол курдук бу кырдьаҕас дьоммутугар 5 тыһыынча сокуобайдаах бу тоҕуон саастарыдары онтон тоҕуоннартан үөһээлэргэ уонду тыһынча уонна бүгүн Пермякова Ульяна диэн 102 хаастаах хоту көһүллүү кыттыылааҕа баар. Бүгүн бу передачага төттөрү айнаан иһэмин киирэмин кинини эҕэрдэлээн ааһыаҕым. Бу Нуораҕанаа олорор биһи хоту көһөрүллүүлээхпит. Уонна ити курдук Мэҥэ Хаҥалаһынан, Тааттанан, Уус Алданынан, Намынан, Кэбээйинэн дьоммут-сэргэбит олороллор. Уонна бу Дьокуускай куоракка ону улуус салалталарын кытта кэпсэтии ыытаммыт бу күннэргэ бу Мэҥэнэн ити Амманан улуус салалталара тиэннэ биһи ааппытыттан эҕэрдэ уруктары, юбилейнай бэлиэлэри, бэлэхтэри туттарыахтара. Уоннаттан научнай-практическай конференциялар, билин оскуолаларбытыгар историческай уроктар, класснай чаастар хааланнылар. Биһиэхэ оттон бу Эдьигээн улахан делегацията билигин кэлээри сылдьар. Быйыл улахан памятникпытыгар туох оҥордубут, реконструкция оҥордубут, памятникпытын хаҥардан биэрдибит. Музейбытыгар улахан ремонтнай үлэлэри ыыттыбыт. Уонна эти курдук былааннаах, киэҥ хабааннаах тэрээһиннэрбитин бу күннэргэ ыытаары. Хаҥа кинигэлэр таҕыстылар, билин холобура кытаанахха Суд Куран диэн үрдэ үчүгэй кинигэ таҕыста холобура аҥардас көһөрүүгэ эрэ барбыт кырдьаҕастарбытын үйэтитэн буолбакка манна миэстэтигэр хаалбыт дьоннорбут хайдах эмиэ олорбуттара уонна Хоту көһөрүллүө кыттан кэлэн баран халхыы хайдах үлэ-хамнас барбыта диэбит курдук ити балаһыанньа ити туһунан үрдэ үчүгэй кинигэ таҕыста, онно презентация буолуоҕа, фотоальбом таһардыбыт, ол презентацията буолуоҕа. Туосанан бу биһиги оттон бэйэбит өйдөөбөтөхпүтүнэ, бу маны биһи ыччаттарбытыгар хаалларбатахпытына, бу историябытын үйэтиппэтэхпитинэ, бу симэлийэн умнуллан барар. Ол иһин холобура биһиги бу аҕам саастаахтан хаҕалаан кыратыгар тиийэ бу маҥкабытын олох сүрэхпит иэрэ дьаһдьахтаахпыт уонна бу курдук алдьархай хаһан да хатыламмат балаһыанньатын үөскэтэргэ Хүдэ улахан боппуруостар диэн этиэхпин наада тойоха бу түөрдэн биир колхоз барбытыттан баара хуоҕа 15 эрэ колхоз тэринэн кэлэр. Хэтте нэһилиэк эмири истэн хаалар. Онон холобур итиннэ. Онтон ыччаттар бу оҕолор төһө көхтөөхтүк кытталлар эбиттэр Бу манна үрдээх көхтөөхтүк кытталлар. Билигин улахан оҕолор акция биллэрэннэр уруһуйдаан улахан эмблема оҥордулар. Бу ордук кыталык. Кыталыкка булаана бу ийэ оҕотунаан турар уолоҥколорун буллаана акция оҥороннор улахан туу оҥордулар, значок оҥордулар. Уонна дьэ бу кэриэстэбил өйдөбүнньүк күммүтүгэр бу мантан ылата холобура наар бу средняя школа таһарды Семен Андреевич Новгородов киинэн үчүгэй конкурса ыытан уонна мантан это оҕолор дьэ ол значоктарын сүрэхтэри тута сылдьаннар кэтэн кэриэстэбил күннэрин ыытаан уонна хас оскуола аайы уголоктар аһаллан эрэллэр бу хоту көһөрүллүү киинигэр онно манна оҕолор булана именно оҕолор бэйэлэрэ дьарыктаналлар уонна бу ити эттим дии научнай практическая конференция ол онно оҕолорбут үрдээх үчүгэйдик хайыллар. Сөп. Бүгүн биһиэхэ кэлэн бу тэрээһин туһунан сиһилии кэпсэппиккэр, кэпсээбиккэр махтанабыт. Оннуттан бу булаары турар балаҕан ыйын 19 күнүгэр тэрээһиҥҥит ахтыы киэһэлэрэ олус көхтөөхтүк уонна ситиһилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Салгыы билигин кылгас рекламаҕа тохтуохайын. Аламай үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онто биһиги салгыы барабыт. Ол курдук билигин бу ювелирнай маҕаһыыҥҥа, Золотник ювелирнай маҕаһыыныгар 70 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии буола турар. Ол туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Дьокуускай куорат үбүлүйдээх сылын көрсө бэлэх быһыытынан дьон-сэргэ тоҕуоруһа сылдьар сиригэр Гранд Сити атыы-эргиэн киинигэр саҥа удамыр сыаналаах ювелирнай дискон киинэ арылынна. Манна эһиги орто ырыынак сынтыттан быдан чэпчэкигэ киэргэллэри, симэхтэри булуоххутун сөп. Ювелирнай оҥоһукка Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду сүгүрүйэр. Ону тэҥэ аан дойду бэртээхэй инвестиция быһыытынан сыаналыыр. Эбиитин көлүөнэлэри сибээстиир история кэрэһитэ буолар. Кыһыл, үрүҥ көмүс суолтата хаһан баҕарар быдан дириҥ, кэрэ уонна үйэлээх буолар. Онон үгүс ыал дьиэ кэргэн кэнчээри ыччаттарыгар үгэс быһыытынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр киэргэллэри сэҥээрэллэр. Көмүһү таларгытыгар сүрүн болҕомтоҕутун кини көмүһүн састаабыгар уурун. Ол эбэтэр стандарт 585 буолар. Бу мантан кыра буоллар эрэ билэн туран кини көмүһүн бырыһыана аҕыйах буолар. Маныаха бу күннэргэ Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар удамыр сыаналаах дискон ювелирнай маҕаһыынынан элбээтэ. Үөрүүлээх арыллыыта оруобуна үбүлүөйдээх кэмҥэ түбэспит буолан, олохтоохторго чэпчэтии арааһын биллэрбиттэр. Ол курдук билигин кыһыл көмүскэ 70, онтон үрүҥ көмүскэ биэһэн бырыһыаҥҥа тиийэ акция баар буолбут. Онно эбии хас биирдии атыылаһааччы илии тутуурдаах, өттүк харалаах төннүөҕэ диэн эрэннэрэллэр. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын удамыр сыаналаах дисконт-центр ювелирнай салоҥҥа ыҥырабыт. Манна эһигини кыһыл көмүскэ хэттон бырыһан, үрүҥ көмүскэ биэһэн бырыһан чэпчэтиилэр уонна бэлэхтэр күүтэллэр. Аадырыспыт Гранд Сити атыы-эргиэн киинэ бастакы этээс. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан бары уһуктуохха, туруохха, сэргэхсийиэххэ уонна бэйэ-бэйэбитигэр үтүө сарсыарданан дэһиэххэ. Ото билигин бу чааска киирбит WhatsApp иһитиннэриилэри ааҕабын. Ол курдук Орто Халыма хатын... Хатыннааҕар чыычаах курдук минньигэс саҥатынан чуопчаарар көмүс кыыспытын Васильева Туймааданы түөрт сааһын томточчу туолбутунан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Кырачаан киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, ситиһиини сиэттиһэ сырыттын, дьоллоох оҕо сааһы дьиэ, дьиэ иһэ эн куоласкынан туоллун диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин чугас дьоно ыыталлар. Салгыы билигин тылы информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сырынан. Уус Алдан киинигэр быйыл икки бийэ күлэҕэ киирэхтээх. Ол курдук былырыҥҥыттан иккис нүөмэрдээх Мүрү орто оскуолата уонна 2020 сылтан элбэх өҥөнү оҥорор спорт уораҕайа тутулла турар. Үлэ хаамыытын билсэ Судаарыстыбаннай хакаасчыт сулууспатын итиэннэ тутуу министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрэ тиийэ сырыттылар. Болдьоспут кэмтэн кэккэ төрүөтүнэн хаалыы баар буолан, бэлиэтээһиннэри оҥордулар, үлэ тэтимин түргэтэтэр суолу тобуллулар. Кэккэ бэйэбит көрүүлэрбитин уонна этиилэрбитин биэрдибит. Аасын өссө куоракка киирэн мустан олорон, өссө сиилиитик олорорун кэпсэтэн быһаарыахпыт, графиктарын чочуйан биэрэн. Онон хэмир бу икки объект ыл бүтүөр дылы киириэхтээхтэр. Ол туһугар оннук Дьокуускайга Якут лесресурс баһаары мулларар техникэлэрин быыстапката ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ анаан ойууру ыраастыыр, сири түөрэр, уунан хааччыыр уонна байыастары таһар техникэлэр көрүүгэ турдулар. Салгыы төлөнүллүбүт иэс диэн кинигэни Сэбиэскэй Союз Дьоруойугар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕар, ойуур хаһаайыстыбатыгар өр сылларга үлэлээбит Николай Саввич Степанов 100 сааһын көрсө сүрэхтээтилэр. Кинигэҕэ ытык киһилэрин эдэр сааһын, сэриигэ сылдьыбыт кэмин, олоҕун оҥкулун, үлэтин-хамнаһын итэҕэтиилээхтик түспүттэр. Кинигэни бэтэрээн суруналыыс Николай Крылов таҥан таһаарда. Николай Савич бэйэтэ лесник этэ, кини майдар сылдьан Сэбиэскэй Союһу биһи дойдубутун көмүскээн, саллаат быһыытынан көмүскээбит буоллаҕына, кэнники 30 сыл устата кини лесник быһыытынан биһи айылҕабытын, биһиги ойуурбутун көмүскээбит киһи. Онон бу бүгүҥҥү презентация бүгүҥҥү лесник күнүгэр буола турар событие олус диэн ис хоһоонноох, дириҥ, суолталаах, бу төлөллүбүт иэстэн аатыгар да сытар, ханнык баар киһи бэйэтин дойдутун иннигэр, бэйэтин дьоннорун-сэргэлэрин иннигэр иэстээх, куруук иэстээх, ол иэс куруук төлөнүллүөхтээх. Внутри человека бу курдук ааттаммыт интерактивнай быыстапка Дьокуускайга арылынна. Экскурсовод киһи ис органа хайдах үлэлиирин, тоҕо ытырдарын, саамай улахан муннулаах киһи кимин, онтон да атын бэрт интэриэһинэйи сонуну буолбут чахчыны кэпсиир. Быыстапка кэннэ оҕолорго эдэр чинчийээччи дастабырыанньатын туттараллар. Баҕалаахтар Киров аатынан уулусса 12 нүөмэригэр Күндү таастар кэмитиэттэрин дьиэтигэр быыстапкалыыр саалаҕа тиийиэхтэрин сөп. Быыстапка ахсынньы 11 күнүгэр диэри үлэлиир. Манна оҕолор киһи ис органын, мэйиитин, ДНК-тын уҥуоҕун көрүөхтэрин сөп. Оҕолорго олус интэриэһинэй билиини биэрэр выставка дии саныыбын, кэлэн көрүөххүтүн сөп. Белградка саҕаланар көҥүл тустууга аан дойду чемпионатыгар Саха сириттэн түөрт легионер кыттар. Ааспыт күннээҕи жеребьевка түгүнэн 57 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Австралия чиэһин көмүскүүр Георгий Окроков, Гватемала бөҕөһө Эдвин Сигурдун киирсэр буолла. Эмиэ бу ыйааһыҥҥа тустар Владимир Егоров Армения спортсменын утары тахсыаҕа. Санатар буоллахха бөҕөстөр Бу иккис көрсүһүүлэрэ. Ааспыт Европа чемпионатыгар саха уола ырааҕынан кыайан турар. Оттон 61 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Эдуард Григорьев бастакы эргииргэ сынньаныаҕа. Салгыы кини Америка эбэтэр Украина бөҕөһүн кытары киирсиэҕэ. Оттон 61 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах бөҕөстөр сарсын күрэхтэһиэхтэрэ. Финал балаҕан ыйын 16 күнүгэр буолуо. Учаастаҕа сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Кинигэ баар билиигэ билии биэрээччи, киһи дууһатын байытааччы уонна тон киһиэхэ элбэх үгүс билиини биэрээччи. Бүгүн биһиэхэ буоларын курдук хас бээтинсэ ахсын айар кинигэ кыһата бэйэлэрин кинигэлэрин кэлэн сүрэхтээччилэр. Ол курдук Нюргиана Павлова айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ бүгүн биһиэхэ сарсыардаҕа ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда Нюргиана. Хаан дарабаларым. Дьэ, туох сонуннааххыный, туох саҥа кинигэлэр таҕыстыларый? Амастан сонуннарбыттан кэпсиэм этэ. Бүгүн Новосибирскай куоракка биһиги айар кинигэ кыһата Книжная Сибирь диэн выставкаҕа кыттабыт. Ол выставкаҕа биһи үлэһиттэрбит бараннар саҥа новинкаларбытын, бестселлердарбытын уонна араас интэриэһинэй кинигэни иппиттэрэ. Новосибирскай куоракка баар чугас дьоннордоох буоллаххытына, баһаалыста этин, сахалыы кинигэлэрдэ баран көрдүннэр. Уонна бу аныскы неделяҕа биһи эмиэ биир выставкаҕа кытта барабыт. Ол выставкаҕа Благовещенскай куоракка буолаары турар. Онон олох кинигэлэрбит конкурстарга кыайыахтара, наҕараадалары ылыахтара диэн эрэнэ саныыбыт, онно күүтэбит. Онно наһаа үчүгдүк биһи коллегаларбыт выставкаҕа баран кэллиннэр диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Уонна саҥа кинигэлэри аҕаллым. Бастакытынан бу маннык наһаа дьэрэкээн ойуулардаах, хабыс-саҥа маннык оҕолорго анаммыт Евгений Федотов диэн суруйбут комиксын аҕаллым. Бу комикс буоллаҕына нуччалыы суруллубут уонна үчүгэй диэн Саха сирин туһунан уонна инна геройдардаах бу сүрүн герой уол кини буллаҕына экологияны харыстыыр уонна туох ыраас дьоруойдары кытта охсуһар диэн курдук. Онно бу буллаҕына Евгений Федотов кини саха уола, суруйааччы, комикс уруйдуур, комикстарга сценарий оҥорор уол. Онно кини буллаҕына үлэлэрэ наһаа Россия да үрдүнэн буолбакка биллэр. Онон бу комикс нууччалыы тылынан тахсыбыт диэн, онтон сахалыы тыллаах комикс бар дуо? Сахалыы тыллаах комикс эмиэ кинигэ курдук бар. Аны булан комикс курдук уруһуйдаах. Или аниме стилинэн уруһуйдаммыт саҥа сахалыы кинигэлэрдээхпит. Холобура, Аттарын уна эсим. Анан бар онон сахалыы комикстар оҕолорго даҕаны уонна бу нуччалыы Наача бэйэбит Дьокуускайбытын туһунан комикс уонна бу манна сүрүн герой Аана Лахчын харыстыыр диэн курдук. Онон олус интэриэһинэй оҕолоргутугар ылыаххытын сөп. Айар хас биирдии маҕаһыыныгар атыыга бар уонна дьэҕэтиттэн олорон эмиэ акаастыаххытын сөп сайтпытыттан ayar.ru диэн. Онно биһиги бу неделяҕа ВКонтакте улахан розыгрыш ыыппыппыт. Онтуойбут бүтүөхтээх, аны буллаҕына аҕыйах күн хаалла бүтэрэ. Онон кирэҥҥит кыттыаххытын сөп. Ону ола кирэҥҥит участвую уонна подпискаланаххытына эһиги улахан баай бокс сүүйүөххүтүн сөп. Онно ол хас биирдии кыттааччыбытыгар биһиги раскраска бэлэх-бэлэхтиибит. Онно анатыахпын баарабын, онтон бу наачай раскраска ылаары диэх курдук бары маҕаһыыннарбытыгар тиийиэххитин сөп. Онон кыттын, ВКонтакте киирин, онно саҥа сонуннар, выставка хайдах ааспытын онно кэпсиэхпит, саҥа кинигэлэри онно таһааран иһэбит. Онно ВКонтакте эрэ буолбакка Телеграмҥа эмиэ баарбыт. Онон айар каналларыгар баҕалыста сорутун. Онно иккис кинигэм Домна Слепцова суруйбут кинигэм Төлкөм миэнэ диэн кинигэ буолар. Бу буллаҕына Трофимовна диэн биллэр эмчит туһунан суруллубут кинигэ. Бу олох айылҕаттан айдарыылаах, наһаа күүстээх эмчит туһунан. Бу, бу кинигэҕэ кини ахтыылара киирбиттэр уонна дьоннор баҕа санаалара уонна хайдах эмтэммиттэрин туһунан биһи саха сирбитигэр сирбитигэр инник күүстээх эмчиттэр баалларыттан ону биһи үөрэбит киэн туттабыт киэн туттабыт уонна эһиги холобура инник интириэһиргиир буоллаххытына ылаҥҥыт ааҕыаххытын сөп олох аҕыйах тиражтаах таххыбыта бу кинигэ уонна туох диэхпин баҕарабыный Эһиги кинигэ эн таһаартарыаххытын баҕарар буоллаххытына, биһи заказной редакциябытыгар кинигэ акаастыаххытын сөп. Бу былаана атыыга баар буолбатаха. Бу аярдар маҕаһыыннарга суох, но бэҕэһээ таххыбыта. Ысыах благодарственной долине Туймаада диэн Дьокуускай администрацията акаастаабыт кинигэ. Ол кинигэҕэ арааһынай саҥа интерактивнай киирдилэр. Манна эһиги QR кодунан иһин көрүөххүтүн сөп, арааһынай видеолардаах диэн курдук бу хаҥа били методтарынан диэбиккэ дылы кинигэ акаастыаххытын сөп диэн. Этиэхпин баҕарабын. Сөп, Ньургиана махтал. Бүгүн кинигэлэргин ситэри көрбөтүбүт дии, чобуолун бириэмэбит ыгым. Ол курдук билигин салгыы балаҕан ыйын үһүс бээтинсэтигэр секретарь күнүн ааҕаллар. Биһиги дойдубутугар бу дьон идэлээх күннэрэ хайдах боччумнаахтык бэлиэтэммэт эбит сөп. Ол эрэн бу 2005 сыллаахха бу эйгэҕэ үлэлиир дьон түмсэн биир түмүккэ кэлэн үгэс курдук бэлиэтэнэр буолбута. Салгыы билигин кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Секретарь хас биирдии хампаанньаҕа үлэ тэрилтэтигэр улахан оруолу оҥорон тутаах киһи буолар. Урут көннөрү кофе, чай аҕалар эрэ киһи буоллаҕына, билигин офис сөптөөхтүк үлэлиирин хонтуруоллаан, дьону тутан, былаан толорон тэрийэр үлэни оҥорор. Куйаар ситимэтэринэн билигин бу идэҕэ дойдубут үрдүнэн мөлүйүөн кэриҥэ киһи үлэлиир. Бу идэ туһунан кэрэхсэбиллээх чахчылары истиэххэ. Дойдубутугар аан маҥнайгытын секретарь идэтэ Петр Первый уурааҕынан 1720 сыллаахха үөскээбитэ. Туох баар үлэни барытын хонтуруоллаан, сыыһа-халты туттуу үөскээбэтин көрөр киһи этэ хайаан даҕаны үөрэхтээх уонна эр киһи буолара ирдэнэрэ. Бэчээттиир массыыҥкалар олоххо киирбиттэрин кэннэ дьахталлары үлэҕэ ылар буолбуттара. Биир мүнүүтэ иһигэр түөрт лииһи бэчээттииллэрэ ирдэнэр этэ, ону таһынан омук тылларынан холкутук саҥарар буолуохтаахтара. Французскай ыраахтааҕы Людовик XII секретарэ сымыйа сураҕы тарҕатан саҕалаабыт, ол эбэтэр «Желтая пресса» диэни кини айбыт. Олохтоохтор тустарынан дьиҥнээхтик буолбатах ис хоһоонноох кэпсээни суруйан кырдьык курдук тарҕаппыт. Макс Меллоун диэн английскай археолог секретарэ арамааннары суруйан дьон биһирэбилин ылбыт. Кини айымньылара аан дойду үрдүнэн Библияттан эрэ аҕыйах ахсааннаах тарҕаммыттарын да иһин сүрүн үлэм секретардээһин диирэ. Агата Кристи диэн ааттаах эбит. Сыыһаны сатаан көннөрбөт бэчээттиир тэрил бу эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо үлэлэрин улаханнык уустугурдара. Ол курдук 1956 сыллаахха Бетти Грэм сыыһа суруйбутун көннөрөөрү араас химическэй хэктэри буккуйан киистэннэн соппут. Маннык гынан кини биһиги күн бүгүҥҥү диэри туттар штрихтарбытын толкуйдаабыт. Биллэр-көстөр дьонтон поэтесса Лариса Рубальская, суруйааччы Чингиз Айтматов, политик Михаил Спиранский, композитор Михаил Глинка уонна Гарри Поттеры суруйбут Джоан Роллинг секретарынан үлэлии сылдьыбыттар. Владимир Познер МГУ-га биологическай факультеты бүтэрэн баран Самуил Маршакка секретарынан үлэлии киирбитэ. Бу курдук интэриэһинэй чахчылары секретарь идэтин туһунан биллибит бу эйгэҕэ сыһыаннаах дьону идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэ! Киһи биирдэ бэриллэр олоҕор сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар, сөбүлүүр идэтигэр, үлэтигэр үлэлиир буоллаҕына, ол аата кини дьоллоох. Ол курдук билигин кэлэр ааттыыр дьоруойбут олоҕун бүүс-бүтүннүүтүн барытын бу үҥкүү эйгэтигэр анаабыт эбит. Ол курдук Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, култуура бэтэрээнэ, кэрэ киһи Августина Федоровна Клакинова аҕа уон сааһын бэлиэтээри үөрэппит оҕолоро үгүс үҥкүү коллектива кыттыылаах Бу Кулаковскай аатынан доҕордоһуу киинигэр бу ый 24 күнүгэр дьоро киэһэни бэлэхтээри сылдьаллар. Ол туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Киһи тугудан хаҥалар кэпсиирэ хопполлаана киһи үҥкүүнэн бэйэтин чувствотын биэрэр, бэйэтин өйүн санаатын биэрэр дии. Кырдьык, үҥкүү искусствотыгар бэйэтин бүтүннүү биэрбит, айылҕаттан талааннаах учуутал Ытык Күөллээҕи Дружба үҥкүү ансаамбылын төрүттээбит, бүтүн Саха сирин үрдүнэн биллэр кыталык, оһуор үҥкүүлэри туруоран үҥкүүлэппит, үҥкүүнү олоҕун доҕор оҥостубут нарын бэйэлээх Августина Федоровна Клакинова төһө да сыл-хонук аастар эт мэйиитинэн, сыыдам хамнаныытынан киһини сөхтөрөр. Олох оргуйар үөһүгэр сылдьан, үҥкүү абылаҥар дайар кэмнэрин туохтааҕар да күндүтүк саныыр, оттон үөрэппит оҕолорун саамай араҥаччылыыр аанньалларым диэн истиҥник ааттыыр. Бары талааннаахтар, бары бэриниилээхтэр ис-истэриттэн уонна туохтарын барытын олохторун иһин барытын үлэли итиннэ барыта ылларан кэбиһэннэр үлэлии сылдьаллар. Ото олох бу бары бриллианнар, бу биэс сыл аҕыйах хонтааҕы да манна ити Сунтаар кыталыктары бары бриллианнар, ол биир бриллиан бу бриллиан бу хаама сылдьар. Тэһити бары ылыннуктар. Уонна мин аанньалларым миигин кинилэр баар буоланнар мин сүөбааты кытабын кинилэри көрдөрбүн үөрэбин кинилэр кинилэри кытта маннык ити Зоялаахпар кэллэрбинэн ол бэйэм дьиэбэр кэлэр курдукпун оҕолорбор кэлэбин ону хаамай мин өссө дьэ этэргэ араҥаччылыыр аанньалларым кинилэр. Саха норуота киэҥ туттар Арассыыйа түүлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай уонна түүлээх артыыһа Афанасий Дмитриевич Афанасьев улахан сыанаҕа хардыылары оҥорорбор Августина Федоровна Клакинова олук уурбута диэн истиҥник махтана саныыр. Бу эдэр хореограф көстүбүтэ. Онно миигин ылан станокка туруорбута, первая позицияҕа атах первая позиция туруорбута. Онтон мин олоҕум олуктарынан бу үҥкүү эйгэтигэр бараммын улахан куораттарга Ленинград, Санкт-Петербург курдук улахан культура куоратыгар баран балет үөрэҕэр үөрэнэммин, уонна үрдүк үөрэхпин Москва курдук улуу куоракка үөрэнэммин Августина Федоровна Клакинова миигин инник олохпор үҥкүүгэ сирдээн кынаттаан ыыппытыгар олус үчүгэйдик махтанабын уонна ону бэйэм ис сүрэхпиттэн үөрэ-көтө саныыбын. Августина Федоровна 1990 сыллаахха Таатта оройуонуттан ыраах Сунтаар Элгээйитигэр тиийэн үҥкүү оскуолатын тэрийбитэ. Бу оскуолаттан саҕаллан күн бүгүнүгэр диэри үгүс үөрэнээччи үҥкүү эйгэтигэр айымньылаахтык үлэлиир. Киниттэн саҕалламмын бу мин баччааҥҥа дылы, бачча сааспар өссө да үҥкүүлүү сылдьабын. Дьон эрэ үөрэтэр буолбатахпын. Онон буоллаҕына бу үҥкүүнү талбыттар, үҥкүүгүтүн өрө тутан олоххут тухары илдьэ сылдьыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу курдук улахан тыыннаах, ис куттаах үчүгэй концертка кэлэҥҥит ыалдьыт буолуҥ, көрүҥ, биһирээҥ диэн ыҥырыам этэ. Уонна Августина Федоровна бу 80 сааһыгар дылы наһаа үчүгэйдик тэп курдук бэйэтэ эт мэйиитинэн толкуйдаан көрөн сылдьарыттан кэн туттабын. Аха, өссө да уһуннук олордун, биһигини үөрдэ, кынаттыы сырыттын диэн баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ Августина Федоровна Клакинова мин учууталым бастыһаамай бастакы үҥкүүгэ үөрэппит учууталым кэллэ. Аха, биһиги олорбутугар кини табалар диэн үҥкүүтүн наследствотын туруора кэллилэр уонна бу оҕолорбутун көрө кэллэ. Төһө үчүгэйдэрин. Биһиэхэ баара суоҕа иккис занятие, ол иһин оҕолорбут более-менее еще формаҕа киирэ иликтэр. Августина Федоровна оҕолорун күүгэрэ буолбакка, инники олоххо уһуйар, киһини өтө көрөр кынаттыыр талааннаах киһи буоларын үөрэнээччилэрэ махтана бэлиэтииллэр. Үҥкүү коллективтара, үөрэппит ыччаттара, бу эйгэҕэ сылдьар Саха сирин биллиилээх үҥкүүһүттэрэ Августина Федоровна Клакинова 80 сааһын көрсө учууталларыгар сүгүрүйүү киэһэтин бэлэхтиэхтэрэ. Балаҕан ыйын 24 күнүгэр Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр долгуйа күүтэллэр. Биһиги күндүтүк саныыр, таптыыр, куруутун ахтар, сүгүрүйэр киһибитин Августина Федоровна Клакинованы үбүлүөйдээх күнүнэн үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэлиибит! Уонна балаҕан ыйын 24 күнүгэр Өксөкүлээх аатынан доҕордоһуу киинигэр Августина Федоровна Клакинова өрөгөйдөөх юбилейын концерыгар бары үҥкүүнү таптааччылары, үҥкүүгэ сүгүрүйээччилэри ыҥырабыт. Барыгытын күүтэбит! Дая Барашкова, Арсен Степанов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл күлүмүрдэс күһүҥҥү сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха көдөрөр итинэр компания сарсыардааҥҥы быһа саҥа күн биэрии быһа пиригэр холбонон олороҕут. Отто биһиги салгыы барабыт, ол курдук эдэр ырыаһыт Үрдэл национальнай премия кыайыылааҕа Кирилл Матвеев, ону тэҥэ Саха эстрадатын ырыаһыта Айса, Екатерина уонна Алексей Дьөгүөрэптэр көмүс күһүн диэн ырыаларын саҥардан, саҥалыы тыыннаан, саҥаттаан ыллаатылар. Ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит уонна саҥа ырыа сүрэхтиэхпит. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан. Дьэрэһэ, эһиги бу Екатерина уонна Алексей ырыаларын саҥаттан ыллаатыгытчи. Тоҕо чопчу бу ырыаны таллыгытый? То бу ырыа туһунан хайдах тоҕо талбыккытый диэн ыйытар эбит буоллаххына, бу саас Уус Алдаҥҥа, Уус Алдан улууһугар Кириллыын концерты сылдьаммыт айаннаан төннөн кэлэн иһэммит баһылаах. Онно уопсайынан биһи Кириллин элбэхтэ үлэлэһэбит, элбэх концертка кыттабыт бииргэ, элбэхтэ гастроллуубут, айанныыбыт. Ол иһин икки дуэттаах этибит ол иннинэ. Нууччалыы уонна сахалыы дуэттаахпыт. Ону өссө маннык бу хайыҥы ыһыахтарга эн бэлэмнэнэммит арый тэтимнээх оҕус ханнык эмит ырыата дуэттыахха диэммит уопсайынан кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Онно айаннаан кэлэн иһэммит ол ээ ол эрэ баар этэ диэ наһаа үчүгэй ырыа бытта ону оҥоруохха бэйэбит көрүүбүтүнэн, бэйэбит туохпутунан хөргүтэммит, оттон бу оҥордубут, ону бүгүн хүрэх-тиэхпит. Аха, бу сайын токкуйдатаххити күһүн кэлэн эрэринэн ровно тахсыбыт эбитчэ оччоҕуна ырыаҕа сөп. Оттон бу ырыа туһунан ыйыттахха, ырыаны хайдах уһуллугутуй, бу дьөгүөрэптэр эһиэхэ сүбэ-ама биэрдилэр, биэрбит буолуохтаахтар дии биллэн турар. Бу ырыаны таайсалын бии талан бараммыт ыллаан көрүппүт хатар өткүдү барсыык быһалаах. Колоспутугар иккиэммитигэр хатар бассыр курдук тиэммит онтон Алексей Васильевичка мин Уопсайынан бу Екатерина Алексей Егоровтарга студенты дьамын кинилэргэ үөрэммит. дьоллоохпун диye Кинилэр курдук. Онон бөлөхтөөхтөр дии. Эдэр оҕолору маннык дьарыктыыр студеннары. Сэргэлээх улустарыгар баалар. Онно мин дьарыктаммытым. Оннуттан бу учуутал барытын Алексей Васильевич Каремин бу ырыаны биһи Айсалын толоруохпутун баҕарабыт. Оннуттан көҥүллүөххүт дуо диэн ыйыталастаҕым дии. Онно Алексей Васильевич постоянно этэр ырыа ылланаара айыллар диэн. Ыллаан боҕо ыллаан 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 диэбитэ. Оннуттан чөй баайтык куоскар арарбытыгар даҕаны эмиэ күүс-көмө буолан биэрдэ. Наһаа үчүгдүк этэргэ ылыы отун маннык аннык хүбэ бөҕөтө биэрдилэр. Ол иһин биһи кинилэргэ томахтанабыт. Бу маннык араарын, бу иһиргэ маннык гынын диэн. Ата бу ырыаҕа туох саҥаны киллэрдигити? Отон ырыабытын Николай Михеев диэн биһи бу Сахабыт Республикатын эмиэ биллэр аранжировщига оҥорон биэрдэ. Атын уратылыы эмиэ тыынныхатаатыбыт. Хадыр маннык бразильскай сериал танго иҥин диэбит курдук саксофон тыаһа баар наһаа үчүгэй Аха, принстиэхпит. Бу музыкатын уларытан биэрдэ. Музыкатын уларытан, аха. Но основной нучылай тахана стиля хэммир хааллаҕа ди. Онтон эһиги икки дуэт быһыытынан бу үһүс ырыаҕа эбитти. Үһүс ырыаҕа. Онтон салгыы туох былааннааххытый уонна өссө ырыа таһаарар былаан бар да диэн. Былааннар бааллар бааллар. Өссө шөбә нуччылыы дуэт оҥоруохпутун баҕарабыт. Эмиэр хаҥа дьыллар чугаһаатылар. Күһүн буолла, концертный сезон арылынна дьэ биһи хартыстарга үлэбит дьаһаҕаланан эрдэҕэ дии. Ол иһин в будущем отон нуччылыы таханнык былааннар бааллар. Онтон бу ырыаҕа өссө клип устуохпутун планныгыт то диэн. Вот пока ол туна такой дүлүк битэрэ бу хаҥа үрэхти таҕыстыбыт радиоларга мен неделер болду дии үрэхтэ. Сөп махтал Кирилл уонна Айса бүгүн биһиги студиябытыгар саҥа ырыа сүрэхтиибит ол курдук Семен Данилов тыллара Алексей Егоров матыыбыгар көмүс түгэн. Мен турдум да. Этиллибет керек илби.